Pok. Mau kemana, Pok? Lah kemari sono no, lebah sono. Lah empok selanang-selonong aja. Empok kagak tahu apa nih kampung ada yang punya. Lah, emang ada yang punya, Pok? Nah, banyak kok, lihat tuh, empok kagak lihat apa? Iya, botoh-botoh banget ya, Pok ya. Iya, Pok. Jangan main asal masuk aja, Pok. Oh iya, maaf deh, Pok. Mending empok pergi ke Cikini Ngapain, Pok? Daripada ke Senayan. Jauh, Pok. Iya, mending empok pergi dah dari sini daripada maksudnya kalau kesampean. Wah, udah botoh-botoh disuruh pada pulang. Eh, Pok. Ibarat baju kepalang basah. Masa, Pok? Masak nasi gak jadi bubur. Biar kata nih ya kita mati kepalang tanah setapak ki kagak bakalan bunur. Betul apa betul? Eh, Pok. Lain dulu, lain sekarang. Kedipin mata cari menantu. Enak, pasang kuping lu bijak terang. Hadepin dulu nih, papi tuh. Eh, Pok, Oi, lu lihat loh. Mana, mana, mana? Putih adanya di atas. Nah, iya. Awan hitam ada yang di belakang kita. Ada, Pok, ada. Biar kata kumpulnya doa orang papan atas. Kita hadepin dong mana yang paling depan. Ya udah, hadepin, Pak. Bintang saung-saung. Kita itu apu-apu. Berapa bari orang punya jagoan? Kita hadapin atu-atu. Berani berani, Pok. Ayo bang, sini bang. Maju, maju, maju dong. Pegangan ya. Aduh, gimana, Pak? Kalah itu, Pak, jagoannya. Wah, iya. Aduh, sama abang Upong, sama abang Upong. Betul kalah. Eh, lu kalau berani jangan sama dia. Hadapin nih gua nih, abangnya nih. Berani kan lawan gua? Berani. Lu panggilin dah abang lu, panggilin abang lu. Dah, pegangin mic-nya. Lah, buset, kok jadi ada gua yang dilawan, udah segede gaban, Bang. Nih, lu mendingan lawan gua ya dah. Tunjukin dah. Oke, lu lihat nih gua punya jurus. Jurus ulit tanjakan bangun. Keluarin, keluarin. Bagaimana dong? Eh, gimana, Bun? Gimana lu udah kalah begini? Lu panggilin dia jawara lu yang lain lagi. Ya udah deh, Bang, maaf nih, Bang. Bang, Bang, gua kalah nih, Bang. Gimana nih, Bang? Mak, ini aneh, Mak, yang lawan, Mak. Ya. Ini kita yang lawan, Mak. Oke, lawan. Jangan sampai kalah ya, Tong. Eh, lu mau lawan gua apa? Lu panggil jawara yang paling jago di sana. Gua panggil dia. Oh yaudah, boleh. Silakan. Ini meskipun gua sakit mata nih ya, gua lawan tetep nih ya. Lu lawan gua. Iya. Ayo dah. Ayo, langsung aja. Musik. Kuat juga, Mak, dia, Mak. Kuat juga nih. Nih, satu lagi nih ya, lu lawan nih. Jangan takut, jangan takut. Maju terus, Tong. Ya, ilah segitu doang. Satu lagi. Ya Allah, Tong. Tong, bagaimana ini? Ya, bagus, Bang. Aduh, Tong. Mantep dah. Ini bagaimana ini jagoan kita kalah semua ini? Aduh, Tong. Hantu, Tong. Gua ada 5 dikupas-kupasin. Jagung aja di pinggir rawa. Syarat pertama udah dipenuhin, tapi masih ada syarat kedua. Ayo, masih ada syarat kedua. Bocah piyik gaya banget. Eh, penonton. Woi. Ke sekolah kagak boleh telat. Cakep, Pok. Pergi pelesiran ke deket goa. Ngapain, Pok? Kita mah bukan cuma jago silat, Masa? tapi juga bisa berdoa. Ayo, tunjukin, Ya, Pok, tunjukin. Pak, pagi-pagi sarapan mie. Kalau Raja Muda. Silakan maju. Syarat pertama, badu pantun udah kita penuhin. Syarat kedua, badu silat udah kita jabanin. Syarat ketiga nih, kita pengennya Tuan Raja Muda berdoa nih biar kita boleh masuk, no, biar duduk samping Neng Tika. Iya. Sumringah banget itu bibir. Tuan Raja Muda sanggup? Sanggup. Oke, silakan Tuan Raja Muda.